Lentlang mizo history a mun poimo taka changa kan pi pu te thlang an lo tlaka triau lui thlang lama anin ben bel nu phei hi chuan tlang sang in tawan lak na konga mun ha chang thuk lea triau thlang lama lal le triau chak lama lal te anin dona a lentlang hi ram ria an mang na sa le ni kho chak lam lal ten an mi te lentlang an liam to chuan an zui zel lova chutiang bokin kho thlang lama mi ten an mi te lentlang an liam to chuan an zui zel ngai lo bok an salman te po lentlang an liam to chuan ma ni ram chua santa anin ngaya an khuwa har zual thin ani chutiang chuan ram re khamna tlang ang hiala ngai ani Mizoram chunga ani lova Myanmar rama ni ma sela manlai huna tanga tun hun thleng po a mizo ten kan ram anga kan soireng ani Myanmar ram chin state mar lam ania Mizoram atang chuan mar chak lam triau lui chak tlang dung sei tak hi ni lentlang hi mizo history a hian alang sarin mizo ten threng maila kan tonga phua ani lova kol tong ni nan soi laldan tlang ti tia soi thin ani bok kan pi pu ten lentlang an ti hi tlang dung sei takania atlang sang lai ber chu ram thlo tlang an tia fit sang ria zan hi som riat pakhata sang ani tlang dung sei le sang tak Mizoram le Myanmar in rina chak maya tlang sang tak in khamruwa hi nia atlang chi patangin khuwa han chuanila Mizoram khotlang top alang thaya kho chak lama ani se kan pi pu ten thlang an lo tlang na mun thui tak alang bokani len tlang a khuai chuan hun chuan ilung len pia lama fam lovin ring wang khuwa chul nu te po imit thlang nge yang Mizoram tlang dangte ang bokin chimle mar zonga in kho ania tlang dung sei takani atlang chip sang zual deuh te chuan ming an nei deuh veka khol thing tlang te boi pa tlang te khiang te tlang te mu chip tlang te zong te tlang te hi asang zual chun ni ram salal nu chong tin leri chen na buanel tlang te po he tlang dunga mi hi ni atlang dung kho chak le thlang te hi ram in phar tha tak vek ania tlang chip sang lai le mun then khata ko ruam thuk tak tak te lengkir sang tak tak te kham cheng che tak tak te atam le bok lentlang hitlang dung in phar tha tak mai mun sang taka ania zo bo ruak tha zo thifim englai po a tho theu heu na mun ani atlang dung tluan hian thlasik lain avot lutuk lova ni pui lai la in alum lutuk hek lo a bo ruak hi anuam tok chawani phai kholum sa huam tong pe lo tan chuan a aya mun nuam a chuang lo thlasik khovo zual lai chuan atlang sang mun tam zo ka hian vur hatla thina fu ruwa tui tlak tam hun lai chuan ruwa tui adong tha a thing le maute an chor nawin a hring hul mai thin lentlang dung tluan ram hi ram tha ania bule bal that tu na mun ani ruwa tui adong tha a engthlai po in an ngei em vek Mizoram tlang dangte a hian a leilung hi a upazok emoniti mai turin a nget tha a lungte po a changjok hialin a hriat ram changmun ani wangin thing le mauten an ngeya he tlang dung tlon hian ngomun cha tha tak tak alatama hruinang chi sang po atam leni ko rom le tlang sang muna thing te chu lian tha tak tak an ni hloma an upa in ngomun te po in ram changmun an ni na an phau lang chiang bi ke moniti tur ani tun ma tanga tun thlangin len tlang boma hian mi le sa an la tam zo lova ramsa le nung cha chi sang an la tam em rengani kan soi tawngin aram ngo atha a thing le mauten thang duanga savom sajuk sangal sakhi sathar le saza te po thahnem tak an la mizoten thlang kan tlaka kan pal tlang ram nuam le ming thang takania chumi nuwa kum sang kha sari le sang kha kwa borvel khan Mizoram cheng te le chin se ta cheng te chu zo na thlak unaw vek ni maila kan chevela nam dang te kan do rualin kan in do ve thina chungte wang chon lentlang hian a ming than pha leni lentlang hi ramri khamna anga an ngaya an salman te po lentlang an lon liam chuan an ram chhuwa santa a anin ngaya an lunga lengin sheom han ti hle thin lentlang pel hi chuan chakle thlang lama te po anin zui ngai meu lo ni history lama mizo ten thlang kan tlak tan te le kan tun manun te chiang taka kan chui thei chin chu lentlang chin hi ani deuh ber lentlang boma tang hian mizo thon thu tam tak le
history tam tak apiang ani lentlang chaklama kan chanchin hi chu rin thu le ngai ruat atam to hle lentlang chin ba khi chu historian te po an chiang tak tak lo chu tiang ni wang chuan lentlang hi mizo te tan chuan tlang poimo ber ati hial thei he tlang hi lentlang dung omania tlang sang takani zo na thlak zinga khiang te ho lo khosak to na mun ania khiang te tlang ti ani thin bok zo na thlak te thlang kan tlak na konga zong te nam ho lo om khom na mun ani boka atlang ming hian aputa ni zong te tlang ti ani bokani lentlang dunga tlang sang le ming thang tak ani he tlang hi lentlang dunga tlang sang le mizo te history a mun poimo tak lua reng tu nia kholring hoin an ma nia lal thranan nei laya an khosak na mun ania kholring ho lo om to na ni wangin atlang hian aming aput pha ta ni muchi tlang hi lusei hoina an biak thin tlang ania he tlang hi mizo te nuna tlang poimo tak ani he tlang an biak atang hian lusei namten sa kho sang an lo nei ta nia soi thin ani ma lai hian sei pui kholal sei pui fapa hual thana hi oma hual thana chuan sei pui nu la mel tha nei shimi nu puyatan anaya hual thana chu lal alo ni ve ta a zan kha chu hual thana chuan mumang hanei ta a amumanga chuan mi pakhat thian alo bia I thla tu te pathian kania nangma siam tu che kani min biala malka somang chia ka hual him ze langche alo tia hual thana chuan mak ati hle maya a han ngai tu chen chuan a hne na siam tu pathian a in la ni in haring ta anu pui nei shiminen chuan biak dan tur han ngai tu ta a vok pasut ngak talin an beta a ti chuan lu sei sa kho bul pui ber sakung an lo biak tan na hi ani ta ni lu sei sa kho thiam hla chuan hual thana le nei shimi hi an lam tel ve ta zel zunia hual thana le nei shimi te sa kho mu chu chu sei pui le che vela lu sei zong zong chuan an lo zir chong ve zela an bel cha ta zel boka an sa kho biak chu alo chang tlung chho ta zel ani lentlang anom lai le anom lo nuwa po mu chip tlang hi an betareng ani pi le puten tria wan kan ma a lentlang an khosak lai chanchin hi soitur tam taka oma sei pui khuwa te khokok te bochung te soi pui te tlang khuwa te sanzol te pelpol te sai mun te le khodang tam tak a om bokani